Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti semampai begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari studio BRTM Kuching. Iban sehari tu hari 6 3 hari bulan 9 begulai enggau aku Bumawin. Kita ngepun ke Iban pagi tu enggau berita tu. Mensia mayuh tauka kompeni nadai ditagang beli bahan api ngelui ari 20 liter luar ari tangki asal perengka pengangkut sida enti semak bisi permit khas petroleum baruh Akta Kawalan Bekalan 1961 ti dikeluarkan Opis Menteri Dagang Dalam Menua enggau Pekara Pengguna. Menteri ti Nguasa Opis Menterinya Datuk Seri Alexander Nanta Linggi madah permit khas tu dikena nyeliahka barang ke dijaga rega serta ke bisi subsidi baka petrol enggau diesel enda salah guna ba sekeda orang ti enda bertanggungjawab. Dapatkan permit itu dia diguna untuk 1 tahun, ya, tak perlu setiap pembelian. Jadi walau bagaimanapun keperluan permit khas ini adalah bagi pembelian dengan kuantiti melebihi 20 liter. 20 liter. Kalau kurang dari 20 liter tak perlu pun. Ia maksud ke jaku tu bas bengkak am pengarang berita khas di Kuching. Ku ia mensia mayuh ulih minta permit khas tu ba 72 upis KPDNHEP selampur Malaysia tau ke ngena cara online ba link www.permithas.kpdnhep.gov.my. Pemintanya dekat diproses ba pengelama 5 hari. Naga hari 3 tu tadi KPDNHEP udah ngeluar ke 10,048 itik permitnya di selampur Malaysia. Sekeda hari orang ke udah boleh permit khas tu ianya orang ti ngena forklift, sektor bumai berkebun ngau bertupi, orang ti ba industri pemakai, sidak ke diau di ulu sungai, orang ti berkena ke perengka pengangkut air tau ke enjin speed, serta orang berikan, ianya nadai menggi kad e-nelayan. Pihak Megat Datuk Seri Alexander Nanta madah nakap bulan 7 tu tadi KPDNHEP udah ngerikut ke 356 kes baru Akta Kawalan Bekalan 1961 ti nyengkaum kira 5.5 juta ringgit rega barang ti dirampas ba selampur Malaysia bekaul salah guna bahan api. Berbangunnya ia megak madah ke KPDNHEP Sarawak udah ngatur aum ngau agensi penerit adat dikenap jalai ke cara ngelaban salah guna ngau nyeluduk barang ke dijaga rega ba garis menua. Hari gerempung tu yang meri pangkat ke manah bak cara nyaga barang ke dijaga rega tau ke bisi subsidi. Orang dagang induk ti mujur boleh berjalai ke tangkup pengawaknya di pengasur orang induk ke bukai nyapai pemujur. Menteri Pemansang Orang Induk Ruang Bilik Enggau Raban Bangsa Datuk Seri Rina Muhammad Harun madah sesebengkah program ti dipejalai ke perintah dikena ngelati ke orang induk enda patut ngetu bak tikasnya aja. Tang patut diterus ke sidak ti mujur awak ke mayuh agi sidak ke induk boleh penguntung. Datuk Seri Rina madah sukung ari raban sidak induk ke mujur ngagai balai induk ke bukai berguna awak ke sidak tu bisik pangan ke sama ulih nyaup lebuh masa senang tau ke tusah. Tu ketegal lebuh betapik ngau pemar tau ke penusah nadai siku orang ulih nyaup nyak kebuah sidak induk ke udah mujur ulih nyadi pengasur ngagai induk ke bukai. Ngenang program Wanita Bangkit AKPWKM ti dilancar kenyau 1 hari bulan 9 tahun Siti tu kemari, Datuk Seri Rina madah nak ke dia tu programnya udah nguntung ke lebih 47,000 ikut orang induk di selampur Malaysia. Mayuh orang induk boleh penguntung hari programnya nyengkaum indai tunggal, orang induk tinyaga ruang bilik serta sidak tinapi penekul ketegal penyakit COVID-19. Kuya raban sidak turan siang dekat ngubah penghidup menuju ke manhagi. Pengawal nyuka perimeter tanah Warta Rizab Komunal Bumi Putra NCR dekat diterus seagi-agi bisi peminta ari Mensia Mayuh. Sapir Premier Dato' Amar Awang Tengah Ali Hassan taja pihak madah pengawal nyuka tanahnya dekat berguna ke timpuh ti panjai. Dato' Amar Awang Tengah madah tu berindik ia berguna ke belanja ngau pengerja pengawak kelimpah Sarawak ngembuan tanah ti besai. Kerja-kerja menyukat ini bukan baru. Malahan ianya telah pun disukat sejak daripada tahun 60-an. Dan kita tahu bahawa tanah adat Bumi Putra ini begitu luas dan ianya berselera. Ku ia tajapan tusah yang minta Mensia Mayuh ulih meri kerjasama ngagai perintah kena nentu ke pengawak nyukat tanah tu berjalai mujur. Datuk Amar Awang Tengah berjaga bunyinya rambau pengawak nyerah ke Warta Rizab Komunal Bumi Putra baru genteran 6 Kanun Tanah Negeri, Surat Palak Tanah Genteran 18 Kanun Tanah Negeri serta Temporary Occupied License TOL bagi Menua Serian Samarahan di Kampung Pichin. Ba pengerami tu bisi 324 iku orang ti bempu tanah nerima surat tanah sida. Bisi datai Sapit Menteri Pengatur Kandang Nengeri, Pentadbiran Tanah enggau Rampa Menua, Datuk Len Talib Salleh, Kaban Parlimen Kota Samarahan, Datuk Rubiah Wang enggau Kaban Dewan Kaunsil Nengeri Tebedu, Doktor Simon Sinang. Krisis pandemik COVID-19 ke nuntung menua Malaysia ngayanka bisi pengirau ati senentang pengereja pengawa ti bekaul enggau servis nyaga pengerai. Beduduk ari nya Raja Muda Perlis, Tuanku Syed Faizuddin Putra Jamalullail madah sektor pengerai enda tau enda semampai besedia sereta ngangkatka baru pemanah servis ti disedia dikena napi sebarang penyakit tauka krisis pengerai ke bukai jemah ila. Tuanku Syed Faizuddin Putra Jamalullail madah sektor pengerai menua patut bisi inovasyen sereta ngemeranka chara ti pemadu manah kena nempa sistem nyaga pengerai Malaysia seruran ke mua, puh enggau manah. Kita mesti sama-sama bersiap sedia untuk belajar dan mengambil pedoman daripada negara dan tempat lain untuk menyesuaikan amalan positif yang diamalkan oleh pihak luar bagi memastikan sistem penjagaan kesihatan tempatan kita sentiasa ke hadapan dan tidak ketinggalan, di mana perubatan dalaman maju dan akut merupakan satu contoh yang baik bagi pengamalan yang perlu ditetapkan. Tuanku Syed Faizuddin mega madah amalan perubat ke baka nya patut bendar dititih sereta dipejalai di serata Malaysia awak meri penguntung ngagai sepital-sepital di Sarawak. Raja Perlis tu bejaku munyi nya rambau bejadi ke program Sarawak Litour di Borneo, From Perlis to Sarawak beserimbai kus perubat dalaman maju enggau akut di Kuching. Perubat dalaman maju enggau akut ti belabuh dipejalai di Sepital Tuanku Fauziah Kangar di Perlis udah nyadi chunto tauka model ngagai pemujur bejalai ke bidang baru ba servis nyaga pengerai. Bisi datai maya tu Raja Puan Muda Perlis, Tuanku Lailatul Shahrin Akashah Khalil. Kus tu diatur Gerempung Pakar Perubat Dalaman Maju enggau Akut sereta Ultrasound Malaysia. Guna teknologi canggih iya nya peranti ultrasound kuchik ulih nyadi bidang baru dikena mutarka tating pengawa ba servis pengerai di sepital. Mansutka jaku tu pakar konsultan dalaman maju enggau akut Opis Perubat Dalaman, Sepital Tuanku Fauziah Profesor Datuk Seri Doktor Paras Doshi madah ari ultrasound kuchik pengereja pengawa pengerai ulih bejalaika scan ba pesakit semina ba katil aja nyengkaum ba wad emergensi. Tu mega deka ngurangka penyekut pemayuh mensia masuk ba wad khas kelimpah ulih siku-siku pesakit nya didiagnosis tumu agi kelebih agi ba penyakit ti enda berampit NCD. Ku iya ari ti nguna peranti nya mega diperatika chukup engkeman ba sepital laban ungkus ke lebih efektif kelimpah pengereja pengawa ti enda chukup sereta pun belanja ti bisi tatak. Profesor Dato Seri Doktor Paras Doshi madah, amalan nguna peranti ultrasound kuchik ti keterubah iya ba Sepital Tuanku Fauziah Kangar di Perlis rambau pandemik COVID-19 dua taun tu tadi udah nyaup mutarka tating pengereja pengawa pengerai di sepital nya. Iya mansutka jaku tu ngagai pengarang berita pengudah pengawa bejadika program Sarawak Litour di Borneo From Perlis to Sarawak beserimbai enggau kus chara ngena scan ultrasound di Kuching. Pengawa tu dipenyadika Raja Muda Perlis, Tuanku Syed Faizuddin Putra Jamalullail. Berebak nya Direktor Pengerai Perlis, Doktor Ismuni Bohari madahka inovasyen ti baka nya ke dipejalai di Perlis patut dikunsika enggau pengereja pengawa di menua-menua bukai dikena ngangkatka penyikar pengawa servis nyaga pengerai menua. Draw mural ke panjai 209 meter ti ngembuan churak sekeda ikonik tebilang Sarawak ba dinding Bukit Kubu Alice ngemanahka agi landscape waterfront Batang Lupar di Bandar Simanggang, Sri Aman. Sekeda ari ikon ba draw mural tu iya nya Burung Kenyalang, Baya, Bujang Senang, Burung Achang, Orang ti ngelunchur umbak, Paku, Ikan Bulu enggau Benak. Draw mural tu digaga lima iku nembiak ari Fakulti Creative Art Universiti Teknologi Mara, UiTM Pampang Samarahan enggau lima iku agi nembiak ari Fakulti Applied and Creative Art Universiti Malaysia Sarawak, UNIMAS. Sida tu ngaga draw mural nya ba pengelama seminggu belabuh ari 24 hari bulan lapan tu tadi ngena teknik stensil. Painting dekat sini adalah berdasarkan seni kontemporari iaitu macam seni yang trend masa kini lah. Bermakna ada yang corak yang baru, seni yang baru yang kita boleh provide dekat memperkenalkan seni baru kepada komuniti dekat sini. Kaban Dewan Kaunsil Nengeri Lingga Dayang Noraza Awang Sohor ke bisi ngadu ke final touch-up ba mural nya tepantup ati enggau pengerindu sereta pengeransing raban nembiak tu bejalai ke projek nya. Pesta Benak ti deka diatur dalam minggu baru, dia ia bisi pengandal ke alai draw mural tu deka ditatap ke bala temuai ke datai laban ti deka begambar. Dayang Norazah mega ngarap ke asil jari bala nembiak universiti tu deka matak pengerindu raban nembiak ke bukai di Sri Aman ngambi ngaul diri ba creative art. Polis Pelilih Menua Kuching udah muntan ke empat sindiket ngencuri perengka pengangkut ke alai bisi 103 iku orang ditangkap ke timpuh 8 bulan keterubah dalam tahun tu. Sidak tu ditangkap baru operasi bersepadu Lejang Khas, Ops Lejang. Kepala Polis Pelilih Menua Kuching ACP Ashmon Bajah madah ke sindiket tu dikumbai Geng Wan Kurus, Geng Oscar, Geng Jalil ngau Geng Kancil. Ba penerang berita ya, ACP Ashmon madah ke bas pemanjai bulan 8, polis Kuching udah nangkap 26 iku orang ke bisi kaul ngau kesnya. Lalu bisi 35 buah perengka pengangkut dirampas ke berega kira RM129,800. Hari pemaya sidak ke ditangkap dalam bulan 8 tu tadi, 23 iku udah didawa serta dihukum jil antara 6 ngagai 9 bulan. Dulu agi harinya yang madah ke statistik kes curi perengka pengangkut di Kuching nambah 67.9% tau ke 80 kes hari bulan 1 ngagai bulan 8 ngau pengerugi kira 1.06 juta ringgit. Beritanya tadi ngujung ke berita Aiban kita ke pagi itu. Terus nitih ke SOP kena nyeliah ke penyakit COVID-19 hari ti berampit. Sama-sama meh kita ngerami bulan kebangsa yang nyak ngitau ke jalur gemilang. Jadi ngotok aku Bu Mawin madah ke diri, muput dulu.